Аша ладугӀу Маршонан подкасте. Йийсаре кхачарна Кадыровга гечдар дехар, Иракъерчу набахтехь Къилбаседа Кавказерчу зударша кхайкхина мацалла, кхин цхьа нохчийн оппозиционер федерал лехамашка валар. Цу дерригенах, кхидолчух дуьйцур ду Маршо радион 10-чу подкастехь. И дӀахьур ю ас, Эрсно Казбека. Маршалла ду шуьга. Хорватерчу Еживо-Кюпаш шаьш кхайкхина мацалла Нохчийчуьра мухӀажарша сацийна, шайн могушалла талхарна меттигерчу Ӏедалхоша шаьш тергалла ца дарна. Нохчийн мухӀажарийн мацалла Депорти-Кюпахь сецор хенца кхин дӀа а дахдарна дуьхьал кхайкхинера. МухӀажарш хьалхо Оьрсийчуьра арабевлла бу Украинерчу тӀаме шайна даха ца лаарна. Хорватерчу низамхоша исламан радикалхошца уьйр хиларна шеконе а лаьцна, дозанехь совцийна латтош бу уьш. Амма цуьнан цхьа а тоьшалла Хорватерчу низамхойн дац боху бакъонашларъярхочо Дадуев Ӏийсас. Хьалхарчу деношкахь хи ца молуш, уьш охьаэгарна лоьраш кхойкхуш хиллехь а, мацалла яхъеллачу цаьрга хьовса а хьовсий, уьш болчохь буьтура, элира цо. ХӀумма а ца хийцалахь, политикан мухӀажарийн статус шайна ца оьшу ала мега цара. Оьрсийчу дӀа а ца луш, Европе шаьш сехьадевллачу Туркойчу дӀадахийтаре сатесна бу уьш. Лахьан баттахь депортацин куьпарчу нохчаша дӀахьедарш дира, куьпан белхалой шайца къиза бу, цара шайна таӀзарш а до аьлла. Хаамийн гӀирсашлахь хилларг дийца даьккхича, Хорватин омбудсмено куьпахь дерг толлуш зераш дийриг хиларх дӀахьедира. Нохчийчуьра мухӀажарш дӀалецар бакъонан бухаца хилар, уьш дӀабахийтарца доьзначех дерг толлуш. Оханан беттан чаккхенгахь Кавказ.Реалии редакцино кехат дахьийтира Хорватин чоьхьарчу гӀуллакхийн министралле, нохчийн мухӀажаршна мацалла кхайкхорах, церан бакъонаш хьаьшна бохучух лаций комментари яр доьхуш. Амма масех кӀира даьлча, цхьа а жоп ца делира. Мацалла кхайкхорца дуьхьалонаш йира Иракъерчу Русафа зударийн набахтин тутмакхаша, Къилбаседа Кавказерчу зударша. Шина кӀиран чохь меца Ӏийра Нохчийчуьра, ГӀалгӀайчуьра, Дагестанера, ГӀебарт-Балкхаройчуьра зударий. Царех дукхахберш Исламан пачхьалкхан тобанца уьйр хиларна бехке а бина, гуттаренна чу боьхкина бу. Telegram-каналашкахула даржийначу дӀахьедаршкахь акцин декъашхоша бехк боцу шаьш чудохкарх, шайн гӀуллакхаш кхочуш дика ца хьовсарх, шайна говза гочдархой, адвокаташ ца баларх дуьйцура. Кавказ.Реалии редакцин аьтто белира цаьрца, церан гергарчаьрца зӀене бовла. Чохь йолчу Зараъна 15 шо хан тоьхна. Сацам шина артиклца бина бу: бакъо йоцуш доза хадор, терроризм. Телефонехула хӀара къамел цуьнца тхан корреспондентана хилира мацаллин бархӀолгӀачу дийнахь. 76 лет. Набахтера тхайн хьелаш лар тӀе даладе оха боху 6 шо ду. Тхоьга ладугӀуш цхьа а вац, и баьхча а тхан хӀумма а ца нисделла. Кхелехь лаьттачу тхуна Ӏаьрбийн маттахь ур-атталла ши дош ца хаьара. ГӀуллакхаш 10 минотехь чекхдоккхура, далош цхьа а тоьшаллаш доцуш. Бацара тхан адвокаташ а, гочдархой а, 4 шо ду суна сайн бераш газа. Бакъдар дезахь, суна кхин яха а ца лаьа кху дуьнен чохь. Жить, честно говоря. Администрацино оьрсийн дипломаташ тӀебохкуьйтур бац аьлла кхерамаш тесча, Оьрсийчуьра зударша шайн мацалла сацийна боху цу хьолах дерг довзийтинчу Prisoner of Baghdad Telegram-канало. Шаьш дипломаташ набахте кхаьчна, амма цхьа а гӀо цаьргара хилла дац, дийцира зударша. Карарчу хенахь Русафа набахтехь латтош 400 зуда ю. Уьш бу Оьрсийчуьра, Юккъерчу Азера, Белоруссера, Украинера, Туркойчуьра, Европин кхечу пачхьалкхашкара. Украинерчу йийсарехь а Ӏийна цӀа баьхкинчу Север Ахматан нохчийн полкан пхеа эскархочух цхьаммо Хамидов Тамерлан массарна а хьалха бехк ца билар дехна мехкан урхалхочуьнга Кадыров Рамзане. Дош делла юха а тӀаме ваха. Гечдар доьхуш дӀаяздина видео гучуелира Кадыровн официалан Telegram-каналехь де хьалха. Хамидовс къамел дира Север Ахматан 78-гӀа полкан тӀеман гӀала Серноводске велахь схьайоьллучохь. Оцу барамехь дакъалецира 3000 герга полисхоша, Нохчийчоьнан Ӏедалхоша, иштта Оьрсийчоьнан тӀеман министраллин векалша. Кадыров Рамзанах мехкан да аьлла Хамидовс, и цӀе теллира цунна кху шеран чиллан баттахь. Кадыровс дӀахьединера, йийсаре баханчеран патармаш чекхдевлча, уьш бехказа баха ца богӀу аьлла. Эскархочо къинтӀера ваьккхира регионан куьйгалхо, болу нохчийн салтий. Нохчийн маттахь тешийна цо уьш йийсарехь лаьттинарш Украинан дуьхьал боьдучу тӀамехь шайн синош дӀадала дог реза бу аьлла. Бехказавийлар тӀедожийна хилла Хамидовна я ца хилла хууш дац. Бакъду, къуръан летар Нохчийчохь мугӀарера хӀума долу масех шо ду. Шаьш тӀамера цӀа даьхкича шайн лоьрийн дарба ца кхачадо бохуш, видеоаьрзнаш дина виъ йолахо а ваьллера иштта бехказавуьйлуш. Оханан беттан юккъехь Нохчийчоьнан куьйгалхочо дӀахьедира, нохчийн тӀемалочун йийсаре кхача цхьаллиг цхьа бахьана дац аьлла. Цо дийцарехь, цу бахьана ца лиира цунна Украинерчу йийсарера цӀа бирзинчу махкахошца цхьаьнакхета. Цу тӀаме юха а гӀо, шаьш тӀамех уьдуш ца лелийра дӀагайта, элира цо. Нохчийчоьнан куьйгалхочо дӀахьедарш далале хьалха нохчийн тӀеман йийсархошца цхьаьнакхийтира республикин парламентан куьйгалхо Даудов Мухьаммад. Цо уьш бакъболу нохчий бу элира. Кхин цхьа боца хаам бу Нохчийчуьра. «Север» батальонан хилла командир, Украинана дуьхьал бечу тӀамехь дакъа лаьцна, оппозицин политик Немцов Борис вер вовшахтоьхнарг ву аьлла шеконашкахь латто Геремеев Руслан винчу денца декъалвина Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана. Шен Telegram-каналехь Кадыровс ваша аьлла Геремеевх, билгалдаьккхина, Мариуполь йоккхучу хенахь уггар чолхе меттиг нисъеллера цунна. Иштта Кадыровс чӀагӀдо, Геремеевна хийра дац сий, доьналла, лакхара оьздангалла, Делах кхерар бохуш. Оьрсийчоьнан Украинана дуьхьал ечу агрессехь Геремеев тӀом болабелчхьана ву. ДӀадаханчу шеран зазадоккху баттахь Оьрсийчоьно оккупаци йинчу территори тӀехь яьккхинчу видеохь хаавелира Геремеев Мариуполехь. Цул тӀаьхьа лазийна дарбан цӀийнехь гайтира. ХӀетахь дуьйна Геремеевс тӀамехь дакъалацарх лаьцна кхин дийцина дац. Кху шеран оханан баттахь цунна Нохчийчоьнан турпалхо цӀе елира. СовгӀаташ доькъучу заманчохь 44 шо долу Геремеев вовзийтира запасан майор аьлла. Суьдхо лаьттинчу Янгулбаев Сайдин кӀант, нохчийн жигархойн ИбрахӀимна, Абубакарна жимах волу ваша БойсгӀар федералан лехамашка велла хилла. Цунах лаьцна дуьйцу чоьхьарчу гӀуллакхийн базерчу хаамашна тӀе а тевжина «Коммерсанто». Жигархо мича бахьанашца лоьхуш ву хууш дац. 2022 шеран лахьан баттахь Росфинмониторингин экстремистийн, террорхойн федералан тептаре вазвира иза. И сацам хӀетахь кхайкхина бацара. Кавказ.Реалии сайтаца хиллачу къамелехь Янгулбаев Абубакара дийцира, шен ваша экстремист лара бахьане хӀоьттинарг Ӏадат Telegram-каналан чатехь цо дийцина къамелаш хила тарло аьлла. О самом уголовном деле мне стало... И лехамашка ваккхале масех бутт хьалха хиира суна оцу бехктакхаман гӀуллакхах лаьцна. Цундела сайн вешига ша лехамашка валар тидамехь латтаде олура ас сих-сиха. ХӀунда аьлча сан нанас соьга яздинчу кехатехь бохура, сан вешина дуьхьал даьккхинчу гӀуллакхехула хеттарш дан талламхо веанера ша йолчу. Амма муьлхачу артиклаца долийна дара и гӀуллакх цунна дага ца догӀу. ТӀаккха сан вешина, аьлча а шен кӀантана дуьхьал кийтарлонаш яла реза ца хилира иза. Кхин хаамаш бац цунах лаьцна. Амма экстремизмана я терроризмана тӀехула йолчу артиклашца долийна хила тарло и гӀуллакх. ХӀунда аьлча ваша хьалхо экстремистийн тептаре ваьккхира. Брат был уже объявлен в списке экстремистов. Янгулбаев БойсгӀар Оьрсийчуьра дӀавахана 2021-чу шарахь шен вешица ИбрахӀимца. Янгулбаев Абубакар пачхьалкхера араваьлла стохка вур баттахь. 2022 шеран юьххьехь кхерамаш тийсича, шен йоӀ цӀа лецна дӀавахара церан да Янгулбаев Сайди. ЯнгулбаевгӀеран вежарийн нана Мусаева Зарема лачкъийра нохчийн ницкъахоша Лаха Новгородера 2022 шеран дечкен баттахь. Карарчу хенахь Нохчийчохь СИЗО-хь ю иза. Полицехочунна тӀелетта бохуш бехке йо иза. Йоьдуш цуьнан кхел ю. Адвокаташа цунна бехке лоруш дерш бух болуш дац, харц тоьшаллашца вовшахтоьхна ду аьлла. Нохчийн журналист Гериев Жалавди шайн пачхьалкхе вита дуьхьал хилла гуьржийн дозанхой. И сацам къовса дагахь ву иза. Цо бахарехь, дозанхоша зераш дан цуьнан документаш дӀайийцира. Юха журналист цхьалха кабинет чу кхайкхина, цунна пачхьалкхе вар дихкина ду элира, бахьана ца дийцира. Ша Гериевс церан сацам бузу гуьржийн дозанхой Къилбаседа Кавказера бахархошца гӀоьртина хиларца, къаьсттина Нохчийчуьра цаьрца. Цул совнах, цунна хетарехь, Гуьржийчоьно дуьхьало йо Оьрсийчоьнан Ӏедална критика ечу журналисташна. 2016-чу шарахь «Кавказский узел» гӀирсан журналист волу Гериев лачкъийра герзаш болу наха. Гериев бехке вира кӀомал латторна. Цунна набахте яккха 3 шо ах шо хан туьйхира. «Мемориало» политикан тутмакх лерира иза. Маьрша ваьккхира Гериев 2019-чу шеран оханан баттахь. 2022 шеран гезгмашин баттахь Оьрсийчохь мобилизаци кхайкхийча, Гуьржийчоьнан дозанехь арахь буьйсанаш йохуш Къилбаседа Кавказера адамаш латтор гӀарделира. Хьостанаша дийцарехь, цу лаьттачехь 90% адамашна пачхьалкхе чу бахар дуьйцуш бахьана доцуш ца магийра. Амма шаьш дозанхоша и хаам бакъ хилар тӀе ца дитира. Гуьржийчохь беха иттаннаш нохчий ПӀаьнгазан чӀожера бахархой пикете бевлира Тбилисехь, ницкъахойх Оьрсийчуьра мобилизацех уьдуш болу шайн махкахой чу бита аьлла, Гуьржийчоьнан Ӏедалхошна тӀе а дожийна. Нохчийчуьра ах бахархойн беттан алапа 2000 соьме дер ду, 90 шо ах шо даьлча. Иза уггаре гӀаддайна жамӀ ду йолу Оьрсийчоьнан регионашлахь. Иштта ду пачхьалкхан РИА Рейтинго официалан статистике хьаьжна бинчу талламан жамӀаш. 10 аутсайдершлахь нисъелла Дагестан, ГӀалмакхойчоь, Ставрополь-мохк, Кхарачой-Чергазийчоь, Къилбаседа ХӀирийчоь, ГӀебарт-Балкхаройчоь, ГӀалгӀайчоь. Оцу регионашкахь 100 000 сом алапе сатуьйсийла ю 13 шарна тӀера 90 шо далалц. Оьрсийчоьнан къилбера, Къилбаседа Кавказера регионашлахь тоьлла гайтам бу Адыгеяхь. 48-чу меттигехь ю иза. Цигахь медиан алапа 100 000 сом хир ду 10 шо даьлча. Кегийчу, юккъерчу гӀаланашкара бахархоша пачхьалкхехь мел лахара алапаш оьцу зазадоккху баттахь арахецначу рейтингехь яра Нохчийчоь. Зазадоккху беттан 13-чохь президенто Путин Владимира Кремлехь тӀеийцира Кадыров Рамзан. Кадыровс бахарехь, регион хьалхаяьлла йогӀу дукхачу къоман проекташкахь. Официалан Оьрсийчоьнан статистикаца догӀуш, стохка Нохчийчоь хьалха яра белхазаллин терахьца, некъаш тӀехь ДТП кхалхаршца, банкроташ хиларехь, пенсеш, хьехархойн алапаш лахара хилар тӀехь, нехан банкашкахь ахчанаш кӀезиг хиларехь, нехан таронаш ледара хиларехь. Ткъа цунах лаьцна Кадыров Рамзана президенте ца элира. Цу тӀехь дийцина вели со, аша ладуьйгӀира Нохчийчуьра хаамашка. Тхуна лайкаш яккха диц ма ло. Тхан ладогӀархой алсамбовлийта лаахь, дита кхузахь шайн йозанаш. Шуьца вара Эрсно Казбек. Ӏадика йойла.